다 된대. 남들에게 선물이야. 어느 자식의 섬주쇼 잡직도 근데 경험 이기도 지남달 리제면 나네 다 리제 듬바 Więc chciałbym najpierw wszystkich pozdrowić dzisiaj, 13 dnia nauk. I dzisiaj chciałbym jakby kontynuować nauki, omawianie siódmej strofy dobrych czynów. Omawianie tej 7 strofy rozpoczęliśmy wczoraj. Ta 7 strofa omawia to, jak Michio Dorje praktykował ścieżkę najmniej uzdolnionych osób. I żeby przypomnieć, ta 7 strofa brzmi tak. Tutaj jego świątobliwość najpierw jeszcze przedstawia tę strukturę tego tekstu, tak? Czyli jesteśmy już w tej części głównej tekstu, opowiadającej o tym, jak Michio Dorje praktykował ścieżkę. I ta część i ta część dzieli się na 3 części. Na ścieżkę przeznaczonych dla najmniej uzdolnionych osób, dla średnio uzdolnionych osób i dla najbardziej uzdolnionych osób. Więc strofa 7 omawia właśnie praktykę na ścieżce najmniej uzdolnionych osób, którzy pragną wyzwolenia. Więc ta strofa brzmi tak. Zrozumiawszy, że każde cierpienie jest skutkiem moich własnych przewin, nie potrafiłbym dopełnić obmyślonego, przeprowadzonego i skwitowanego nieprawego czynu. I w tym życiu żadnego takiego nie popełniłem. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc nie chcę omawiać tego tak słowo po słowie. Wczoraj zaczęłam już omawianie tej strofy, a dzisiaj chcę dokończyć. Istnieje tekst Michio Dorje, który cytujemy tutaj często. Instrukcje nad historiami wyzwolenia i dotyczące historii. W pewnym sensie jest to taki autobiograficzny jakby komentarz Michio Dorje właśnie do tych dobrych czynów. Oczywiście Michio Dorje jakby nie przedstawił tego tak, że to jest komentarz do tego tekstu, ale na to wygląda, tak można go rozumieć. Więc w tym tekście Michio Dorje pisze, że nic poza 3 klejnotami nie uczy ścieżki porzucania złych czynów, praktykowania dobrych. Więc nie ma innego źródła prawdziwego schronienia na ścieżce. To dlatego, że samsara trwa od niemającego początku czasu. Doskonały Buddha widział to i uczył tego, że samsara jakby nie ma początku, że błądzimy w niej od niemającego początku czasu, a istoty są pomieszane i nie widzą tego faktu. Czujące istoty nie widzą tego, że od niemającego początku czasu błądzą w samsarze. Dlatego jakby nie widzą tego, że jedynym sposobem, aby wydostać się z samsary, jest pomaganie innym
Tak jak dziecko pomaga, tak jak dziecko pomaga swojej matce lub matka swojemu dziecku. I oraz unikanie ranienia innych. Czujące istoty nie widzą tego, że w całym swoim życiu odczuwają tylko i wyłącznie dojrzewające owoce swoich poprzednich, przeszłych czynów. Możemy się zastanowić, możemy się zastanowić nad tym, jak cierpimy, kiedy musimy spędzić jeden dzień w łóżku chorzy. To jest dość duże cierpienie, prawda? Jesteśmy chorzy przez cały dzień, leżymy w łóżku. Jakby z tego powodu możemy jakby obserwując siebie w tej sytuacji, powinniśmy wywnioskować, że całkowicie nielogiczne jest ranienie innych i złe traktowanie innych istot, aby czuły się podobnie, prawda? I abyśmy my w rezultacie również czuli się źle. Gdybyśmy widzieli to dokładnie, no nigdy byśmy nie zranili nikogo, żeby się znowu tak nie czuć. Żeby te istoty się nigdy tak nie czuły. Więc jak możemy ranić innych i szkodzić innym po to, by uzyskać odrobinę cierpienia czy dostatku w tym życiu? Poza tym byłoby niewyobrażalnie wspaniale, gdyby wszyscy o tym wiedzieli i gdyby wszyscy postępowali zgodnie z tą zasadą, z tą prawdą. Dlatego tak niezwykle ważne jest, tak niezwykle często jakby podkreśla się i zaznacza zrozumienie karmy, czyli zrozumienia prawa przyczyny i skutku. Jak za sprawą tego prawa ranimy siebie i innych i siebie. Dopuściliśmy się wielu czynów, które w przyszłości zaowocują wielkim cierpieniem. Więc powinniśmy upewnić się, że ta myśl, to przekonanie, to postanowienie, że nigdy nie dopuścimy się żadnego złego czynu, nigdy w nas nie opuści, że nigdy w nas nie osłabnie. Aby nigdy nie pojawiła się w nas myśl o ranieniu innych. Tommy Dolce w tych swoich tekstach bardzo mocno podkreśla. Bardzo usilnie o tym przypomina. Kiedy rozmyślamy nad karmą i przyczyną i skutkiem, nie musimy nawet, w zasadzie nie ma sensu nawet rozmyślać o tym w kontekście ludzi, którzy nie weszli na ścieżkę dharmy. Wystarczy, że spojrzymy na ludzi, którzy wykroczyli na ścieżkę dharmy Buddy i teoretycznie studiowali dużo, zrozumieli, ale bardzo często nie wprowadzają w praktykę, nie wprowadzają w życie nauk, których słuchają.
mówią, że niby znają przyczynę i skutek, znają wiedzę, znają prawo, przyczynę i skutki, znają różne antidota, aby nie wprowadzać, nie ranić innych, ale nie wprowadzają ich w życie, jakby nie wprowadzają, nie praktykują uważności ani świadomości. Czasami nazywa się ich bardzo, uważamy ich za bardzo wykształconych ludzi, za bardzo czcigodnych, dobrych i tak dalej. Ale kiedy tylko napotkają jakąś drobną przeszkodę na swojej ścieżce, to nagle zaczynają mówić: o, to nie moja wina, ja nie miałem wyboru, musiałem tak postąpić. Przecież to tak naprawdę jest jakby wina okoliczności tego miejsca, czasu i tego no, karmy, jaka wiązała mnie z tą osobą i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet bardzo czcigodni ludzie, czasami pozornie czcigodni, usprawiedliwiają swoje złe czyny takimi stwierdzeniami. Zapominają o tym, że w przyszłym życiu to złe działanie się dojrzeje i to jest tak, jakby złapali, zachowują się tak, jakby jak ryba, która złapała robaka i złapała się na haczyk. Po to tylko, aby doświadczyć trochę zmysłowych przyjemności w tym życiu, traci wszelką szansę na szczęście w przyszłym życiu. Micio Dorje widział, że to jak bardzo złe jest takie myślenie, jak bardzo szkodliwe jest takie myślenie i sam starał się nigdy nie działać, nie żyć w sprzeczności z naukami Buddy i z naukami, które sam przekazywał. Bardzo często jakby podawał taki przykład, że gdybyśmy wiedzieli, że pożywienie, które mamy przed sobą, jest zatrute, to nawet gdybyśmy cierpieli wielki głód, tak że aż by nas paliło w środku, nie zjedlibyśmy tego pożywienia, prawda? Więc bez względu na to, jakie problemy się pojawiają, jakie trudności się pojawiają, nigdy nie powinniśmy robić nic, co jest niezgodne z darmą. To byłoby tak jak jedzenie tego zatrutego pożywienia. Więc dlatego nie powinniśmy dlatego sam Karmapa również działał tak, żeby unikać wszelkich złych działań i gromadzić jak najwięcej dobrych działań. Często ludzie, którzy byli jakby przywiązani do Karmapy w taki zwykły, samsaryczny sposób, mówili mu: jego świątobliwość, jest taki dokładny i taki uważny wobec innych osób, robi to dla pożytku innych ludzi. Przecież on nie musi tego robić, prawda? On jest Nirmanakają Buddy, prawda? Na co Micho Dorje odpowiadał w ten sposób: ja nie mam żadnej pewności, że jestem jakąkolwiek Nirmanakają. Dla mnie, ja widzę to w ten sposób, że nadano mi tytuł Karmapy, który zawiera w sobie błogosławieństwo poprzednich Karmapów i wszystkich Buddów. Ale to wszystko na ten temat. Na przykład, kiedy wyświęca się mnicha i ten mnich dostaje na imię Sangye, to znaczy Buddha, to można by było uznać, że jest aktywnością Buddów, prawda? Ale ta osoba automatycznie nie staje się doskonałym Buddą i to nie znaczy, że już musi porzucić jakby myśl o karmie i przyczynie i skutku. Cały czas rządzi nim 5 skand, cały czas podlega prawu przyczyny i skutku i cały czas doświadcza cierpienia, narodzin, starzenia się, choroby i śmierci. To już przecież samo to, że ktoś nadał mu takie imię, nie znaczy, że już nie musi praktykować dobrych działań i porzucać złych. I Micio Dorje w ten sposób również o sobie myślał.
Więc Więc Micio Dorji o sobie myślał podobnie. Okej, możecie mnie nazwać karmapą, ale ja jestem po prostu Micio Dorji. Ja też jestem człowiekiem, który doświadcza narodzin, starzenia się, choroby i śmierci. I tak samo muszę dbać o rezultaty dojrzewających działań. Na przykład Micio Dorji też sam powiedział, że później, że na przykład, że Micio Dorji też mówił o tym, że niektórzy ludzie jakby widzą wiele różnic pomiędzy sposobem nauczania dharmy w tradycji Sakya, Drigun, Kadampa, Mahamudu, Gelug i wielu innych. Często mnisi porzucają swoje ślubowania po to, by walczyć między sobą, niszczyć obiekty reprezentujące trzy klejnoty, pozbawiać innych mnichów pożywienia i tak dalej. Angażują się w bardzo złe działania. To kompletnie niszczy nauki Buddy. To jest po prostu sektarianizm, sekciarstwo związane z dharmą. I nie powinniśmy angażować się w tego rodzaju działania, nawet jeżeli je widzimy albo słyszymy o nich, po prostu powinniśmy się trzymać od nich z daleka. Tak mówił Micio Dorji. I dalej Micio Dorji pisał: niektórzy ludzie cieszą się z tego, że nauki Sakya kwitną, ale zupełnie nie obchodzi ich to, że kwitną nauki Gelug. To jest absolutnie niedopuszczalne i to jest tak jakby tego rodzaju podejście i tego rodzaju przywiązanie świadczy o tym, że ludzie ci są przywiązani, jakby myślą tylko o obecnym życiu i o dostatku w obecnym życiu, o tym, co powinno być. Nie myślą jakby szerzej, nie myślą o przyszłości dharmy. Myślą tylko o tym, aby osiągnąć jakby jakieś lepsze odrodzenie w przyszłości. W związku z tym, jeżeli cieszymy się z tego, że nasi przyjaciele mają się dobrze, a nasi wrogowie mają się źle, to nie jesteśmy buddystami, nawet jeżeli nazywamy się buddystami. A z drugiej strony, jeżeli ktoś nawołuje do czynienia dobra i do tego, aby porzucać złe działania i aby czynić dobro, to w zasadzie jest buddystą, nawet jeżeli nie nazywa siebie buddystą. Więc nawet jeżeli z imienia ta osoba nie wie nawet, że jest buddystą, albo nie określa siebie w jakiś inny sposób, to w zasadzie działa zgodnie z dharmą. W zasadzie a z drugiej strony, jeżeli mówimy, że jesteśmy studentami Buddy, że kroczymy ścieżką dharmy, ale pomagamy tylko swoim przyjacielom, krzywdzimy swoich nieprzyjaciół i tak dalej,
to działamy tylko po prostu, tylko spełniamy swoje życzenia, zaspokajamy swoje własne przywiązanie, nienawiść, głupotę i tak dalej. 상계이기 때문에 낭편수 지 미주바 영화 초보 영화 Więc w ten sposób Misio Dolce nauczał swoich uczniów, co powinni robić, a czego powinni nie robić. On widział, że podstawą wszystkich złych działań, które zaprzeczają naukom Buddy, jest przywiązanie, nienawiść, głupota, duma, przywiązanie do zewnętrznych przedmiotów, jak i wewnętrznych przekonań. Kiedy Misio Dorje przebywał we wschodnim Tybecie, to to kadziu stało się bardzo wpływowe i bardzo bogate. I wtedy Misio Dorje zauważył, że za tą sprawą wielu jego uczniów, wielu jego naśladowców, wielu innych kadziupów popada w dumę i zaczyna szkodzić innym. Aby temu zapobiec, Misio Dorje przeniósł się do Kongpo. Jak mówiłem wczoraj, tego rodzaju sytuacje doprowadzały do wielu konfliktów pomiędzy kadziupami a gelugpami. Czasami większa sława i większy dostatek w kadziów doprowadzała do jeszcze większej dumy i do jeszcze większej takiej arogancji ze strony jego uczniów. Więc Misio Dorje ze wszystkich sił próbował temu zapobiec, więc przenosił się z miejsca na miejsce. Po to, by w nowym miejscu jego uczniowie mieli mniej okazji do rozwijania tego rodzaju negatywnych postaw. Tak jak powiedziałem wczoraj, w Kongpo Misio Dorje starał się rozstrzygać wiele dysput pomiędzy klasztorami. Oczywiście wielu ludzi z otoczenia Karmapy uważało, że to za słabość. Więc w końcu Misio Dorje przeniósł się do centralnego Tybetu, dlatego że w centralnym Tybecie panowało takie ogólne prawo, że nawet że mnisi, jeżeli dopełnili się czegoś złego, to po prostu byli dodatkowo karani jakby przez państwo, przez taką jakąś policję państwową. Wobec czego Misio Dorje uznał, że najlepiej jak będą mieszkać w centralnym Tybecie, bo tam będą musieli podlegać temu prawu i w związku z tym jego mnisi będą dopuszczać się mniejszej ilości złych działań. Ale tak czy inaczej, nawet tam dopuszczali się wielu tego rodzaju działań. Po prostu, bo gdziekolwiek pojawiał się Misio Dorje, tam pojawiali się nowi wierni, tam pojawiały się nowe datki i tam ludzie dbali o przyjemności zmysłowe tych jego uczniów i tak dalej, wobec czego Misio Dorje w końcu porzucił to wszystko i postanowił, że musi się udać w góry w odosobnienie. Oczywiście, czyli Misio Dorje przeniósł się w góry tam, gdzie nie znano jeszcze dobrze nauk kadziu, gdzie Karmapa jako taki nie był jakoś bardzo szanowany, gdzie nie słyszano o naukach Karmapy, bo Misio Dorje uznał, że to będzie najlepsze dla jego uczniów i dla nich wszystkich, bo w ten sposób jego uczniowie nie popadną w wielką dumę i że przestaną być tacy aroganccy.
Ale to oczywiście był za to bardzo krytykowany, że w ten sposób osłabia Kadziu, że w ten sposób oni będą otrzymywali mniej datków, że będą mniej szanowani, ale Micio Dorji właśnie o to chodziło. Ale nawet tam, jak tam się przenosił z drugiej strony, jak już był w tych odosobnionych, mniej znanych miejscach, to mnisi zaczynali wtedy, przestawali jakby uważać na swoje zachowanie. Jakby wśród ludzi uważali na to, żeby zachowywać się w taki czysty sposób, żeby szanować innych, żeby zachowywać się z godnością i utrzymywać takie zewnętrzne ślubowania mnisie. W tych odosobnionych miejscach jakby przestali je w ogóle utrzymywać, w związku z tym pojawiły się kolejne problemy, tak? Wówczas Micio Dorji postanowił zarządzić, że wszyscy w jego otoczeniu muszą zaprzestać jedzenia mięsa, pić alkoholu i tak dalej. Inni ludzie z otoczenia zaś krytykowali uczniów Karmapy, że zachowują się w sposób bardzo taki niedobry, że są bardzo niegrzeczni wobec otoczenia, że nie szanują jakby ludzi z otoczenia. Micio Dorji na przykład martwił się tym, że kiedy trafiał do miejsca, w którym bardzo go szanowano, to dochodziło do tego, że zwierzęta wokół niego były zabijane dla mięsa, bo wszyscy chcieli go ugościć i jego mnichów jakimś dobrym jedzeniem, najczęściej to było mięso, albo na przykład zwierzęta musiały zacząć nosić jakieś wielkie dary, które jemu ofiarowywano i potem jakby kazano zwierzętom nosić te dary na swoich barkach, na swoich grzbietach. I Micio Dorji uznał, że to jest absolutnie bez sensu, że on absolutnie tego nie chce. Generalnie doszło do tego, że Micio Dorji nawet nie zatrzymywał się już nigdy w Kongpo, ani w takich rejonach mongolskich, gdyż tam właśnie ludzie głównie spożywali mięso. Więc Micio Dorji przestał w ogóle w końcu te rejony w ogóle odwiedzać. Poprzedni Karmapowie i Szamarpowie stworzyli wiele klasztorów w centralnym Tybecie, takich jak Tubcien czy Jangpacien. Wielu mnichów Gelugpy podejrzewało, że zrobili to po to, by odebrać im datki ofiarowywane przez wiernych. Przez tego rodzaju podejrzenia pojawiło się wiele dysput i wiele kłótni pomiędzy klasztorami Kadziu i klasztorami Gelug. Micio Dorji pomyślał sobie wtedy, że głównie te dysputy dotyczą klasztoru Tubcien i postanowił, że po prostu odda ten klasztor wielkiemu władcy Nedongpie, czyli jakby podaruje go tak naprawdę Gelugpom, tak? Ale Nedongpa nie przyjął tego klasztoru. Micio Dorji nawet nie pozostawił tam nikogo, kto by opiekował się tym klasztorem i opuścił ten klasztor. Nawet jeżeli tamci go nie przyjęli, Micio Dorji postanowił opuścić ten klasztor. Oczywiście zwolennicy Micio Dorji byli bardzo nieszczęśliwi z tego powodu. Klasztor został kompletnie popadł w ruinę. Ale z drugiej strony wybawiło to Micio Dorji i wiele osób związanych z nim od potencjalnych kłótni i dzięki temu mogli żyć w większym spokoju. Ponieważ ten klasztor już nie kłuł nikogo w oczy, tak można było powiedzieć.
내 대신도 나는 닫아봐도 그봐 빵하면 찍고 말아 딩타요 말아주지 다 Mieciodolczy 넘버트만 głównie chodziło o to, aby ani on, ani nikt z jego krzaku nie musiał brać udziału w żadnych kłótniach, w żadnych rozprawach dotyczących klasztorów, wpływów itd. Więc podobnie jest dzisiaj, kiedy mówimy o łamaniu ślubowań, czy też naruszaniu ślubowań mnisich. Bardzo często dotyczą one jakby dysput, czy też kłótni dotyczących pozycji, czy który tron powinien być wyższy dla którego lamy. Do dzisiaj tego rodzaju kłótnie się pojawiają. Za czasów mongolskich władców Lamowie Sakya i Kadziu mieli bardzo wysoką pozycję. Później Lamowie Sakya mieli coraz mniejszą pozycję, a Kadziupowie byli bardzo poważani w całym Tybecie i uznawani za guru całego kraju, całego narodu. To powodowało bardzo wiele kłótni, bardzo wiele animozji które rodziły się pomiędzy klasztorami w owym czasie. Na przykład Karmapa przyjeżdżał do jakiegoś klasztoru, ale nikt się mu nie kłaniał w tym klasztorze, nikt nie przygotowywał mu tronu, by na nim usiadł i tak dalej. Co z drugiej strony, jeszcze bardziej złościło ludzi z orszaku Karmapy, popleczników Karmapy. I tego rodzaju kłótnie jakby nie miały końca. Mieciodorje, aby utrzymywać jakby dość dobre relacje pomiędzy sobą a tymi klasztorami, mimo tego właśnie, że te klasztory jakby, w tych klasztorach nikt się mu nie kłaniał, ani nikt nie przygotowywał tronu dla niego, to i tak odwiedzał te klasztory. Jakby nie zwracał na to uwagi. Niektórzy ludzie mówili, Karmapa jest najwyższym lamą na świecie. Ci ludzie jakby nie szanują Karmapy i nie szanując jego pozycji, krzywdzą nauki, niszczą nauki w ten sposób. Zaś inni ludzie mówili odwrotnie, mówili, że Karmapa jest uosobieniem Avalokiteshvary i jest tutaj dla pożytku istot, więc jeżeli on kłania się tym, którzy nie kłaniają się jemu, okazuje szacunek ludziom, którzy nie okazują jemu szacunku, to on w ten sposób pokazuje im prawdziwą dharmę i chce wywrzeć na nich jakiś większy wpływ. Oczywiście żadna z tych postaw nie była prawdziwa, to znaczy żadna nie odzwierciała prawdziwych intencji Mieciodorje. Mieciodorje po prostu nie chciał rywalizować z nikim i nie chciał popadać w takie skrajności tego, żeby karać innych za to, za nieokazywanie szacunku, albo też jakby wpływać nikogo na nich, nikogo nie poniżał, ani nikogo nie wychwalał szczególnie, po prostu traktował to, że to jest po prostu coś naturalnego. No, niektórzy mu się kłaniają, niektórzy mu się nie kłaniają, niektórzy okazują mu szacunek, niektórzy nie. W porządku. Tak po prostu jest. W tamtym czasie klasztory Sakya i Drikung Kagyu bardzo ze sobą rywalizowały i dochodziło do wielu konfliktów pomiędzy nimi. Mieciodorje starał się jak tylko mógł, aby do tego nie dopuścić.
Kiedy ktoś przychodził do nich i chciał z nimi rywalizować i mówić, że ja jestem lepszy w tym i w tym, nasza dharma jest lepsza, czy wyższa, czy bardziej znacząca w takim aspekcie, to mi to mówił, no to wspaniale, że tak jest. Kiedy przychodzili jakiś zwykli ludzie i nie okazywali mu zbyt wielkiego szacunku, to Karmapa i tak traktował ich dobrze. Te całe dysputy pomiędzy klasztorami Sakya i Drikung głównie dotyczyły na przykład wysokości tronu, na których siadali lamowie. Który tron ma być wyższy, a który niższy. Wiecie, Dorje starał się jak mógł, aby zapobiec tego rodzaju sytuacjom w naszych własnych klasztorach. Michio Dorje też w swojej autobiografii pisał: za 5., 6., 7. Karmapy istniał, był Sakya Shitok Potrang, czyli taki klasztor, nie wysyłał nigdy żadnych listów do Karmapów, ale Dakchen Jamyak Nakpa, czyli lama z tego klasztoru, wysyłał listy do Karmapów i również do 8. Karmapy i na końcu każdego z takich listów wyrażał duży szacunek dla Karmapy. I Karmapa wtedy myślał, i Karmapa sobie bardzo cenił tego rodzaju gesty, bo myślał sobie, że to jest wielki lama, wielka istota, która nie okazuje szacunku tak po prostu, żeby w sposób sztuczny, że musi to wypływać z jakiegoś autentycznego powodu, bo tego rodzaju wielkie istoty nie popadają w zazdrość, nie robią tego rodzaju gestów, czy nie wypowiadają tego rodzaju słów tylko po to, żeby coś zyskać. Muszą to robić, jakby robią to naprawdę z serca, więc kiedy wielka istota, taka jak Dakchen Jamyak Nakpa, okazuje mi szacunek, to ja się z tego bardzo cieszę. Niektórzy ludzie na przykład przychodzili do Michio Dorje i mówili: ty powinieneś się mi pokłonić, bo twoja przeszła inkarnacja pokłoniła się do mojej matki albo do mojego brata. Twoja poprzednia inkarnacja pokłoniła się do mojego ojca, matki, albo żony, albo wnuczki, albo siostry. Michio Dorje zaś mówił: ja nie widzę w tym żadnej logiki. Istoty, które w przeszłości były nazywane karmapami, bez względu na to, w jaki sposób okiełznywały istoty, nie byłoby dobrze, gdyby to nie było dobrze, że kłaniały się czującym istotom. To nie tworzyłoby dobrego związku karmicznego pomiędzy tymi istotami a karmapą. To zaprzeczałoby prawu przyczyny i współzależności. Jeżeli Karmapa, poprzedni Karmapa był faktycznie moją reinkarnacją, ja jestem faktycznie jego inkarnacją, to ja tego nie pamiętam. Nie pamiętam, abym to robił.
A poza tym my w samsarze błądzimy w samsarze już tak długo, że na pewno w którymś momencie, w którymś odrodzeniu pokłanialiśmy się sobie nawzajem, jedno drugiemu, więc w zasadzie więc w zasadzie ty powinieneś się najpierw pokłonić mojemu psu, który czuwa przed namiotem, bo z pewnością ten pies kiedyś jeżeli ty się pokłonisz temu psu, to ja się pokłonię tobie, tak odpowiadał Karmapa. 다 시리스데 가르잖아. 다 데스 계절 데마르도 가르잖아. 미교들이 가르쳐놓잖아. 지당게 Więc w Tybecie, w dawnych czasach w Tybecie istniało bardzo dużo jakby takich dysput, kłótni dotyczących pozycji różnych lamów, kto jaki tytuł nosi, kto na jakim tronie siedzi, kto komu się powinien pierwszy pokłonić i tak dalej, i tak dalej. Tak, tego rodzaju problemy pojawiły się, jakby mieli wszyscy poprzedni mistrzowie, nie tylko Kadziu. Ale też czasami te wielkie dysputy miały jakiś sens. Na przykład Taklung Sandzie Yargon był bardzo, bardzo wysokim lamą kiedyś w Tybecie i on nie wpuścił Karmapakshiego do jaskini, tylko kazał mu do swojej jaskini, tylko kazał mu usiąść na zewnątrz jaskini. Nie przygotował nawet żadnej poduszki dla Karmapakshi. Więc wtedy Karmapakshi usiadł na zewnątrz jaskini, ale odwrócił się do niej plecami. Na przykład do takiej sytuacji doszło. Albo na przykład, był taki klasztor Tel, w którym Księga Dragpajesie pokłócił się z Druptopem Odziempą o to, w którym miejscu ma siedzieć. Wówczas Druptot Odziempa przestał się mu kłaniać. Więc istnieje wiele takich historii, w których wielkie istoty przeszłości i teraźniejszości krytykowali innych za tego rodzaju zachowanie, ale najczęściej te wielkie istoty robiły to po to, by przynieść pożytek tym istotom, by ukrócić ich arogancję, by ukrócić ich dumę. Michio Dorje mówi, że tego rodzaju kłótnie w cudzysłowie on jest w stanie zaakceptować, że Więc w przeszłości było bardzo wiele tego rodzaju dysput pomiędzy wielkimi uczonymi, praktykującymi, dotyczących miejsca, w którym siedzą, różnych sposobów, w jaki się które powodowały, że czuli się urażeni, obrażeni i tak dalej. Bardzo często powodem tych dysput było po prostu przywiązanie do własnej władzy i pozycji. I niestety tego rodzaju dysputy trwają do dzisiaj. Kiedy mongolscy czy chińscy cesarzowie zapraszali tybetańskich lamów i ofiarowywali im różne tytuły, różne szaty, różne przywileje i tak dalej.
dochodziło do jeszcze większej ilości dysput. To prowadziło do jeszcze większej ilości problemów. Pomyślmy o Milarepie, Marpie, Gampopie, Takluktampie, Pamodrukpie. Czy oni mieli jakieś tego rodzaju pozycje, jakieś tytuły, jakieś korony, jakieś czapki, jakieś przywileje z tym związane? Nie, nie mieli tego, nie mieli żadnych z tych rzeczy. Mieli bardzo małą pozycję, bardzo niewielu uczniów, ale w gruncie rzeczy byli największymi z naszych mistrzów, największymi z naszych praojców. W Vinaya, zasad, naukach Vinai Vinaya nie, na przykład w naukach Vinaya nie bierze się pod uwagę jakiejś pozycji, czy rangi, czy statusu, czy wpływu danego mnicha i tylko na przedzie, na samym przedzie, z przodu sadza się tych mnichów, którzy są najstarsi stażem, którzy najdłużej są mnichami. To jest jedyny sposób Vinai na to, aby osądzić, kto w którym miejscu siedzi, na przykład podczas nauk. Poza tym nie ma żadnych innych reguł, nie ma żadnych reguł przekazanych przez Buddę, które nakazywałyby przydawać jakąś specjalną rangę określonym mnichom za coś. Był taki uczeń Chapasenge, Sankapa Tsundrup. Więc ten uczeń udał się do wielkiego uniwersytetu klasztornego. Więc nie miał gdzie usiąść, więc usiadł. Więc on był wielkim uczonym, ale nie było w tym klasztorze gdzie usiąść, więc poproszono go, aby usiadł tam, gdzie siadają służący. Więc co ten uczony zrobił? Więc co ten uczony zrobił? On wziął jakby następnego dnia w nocy, wziął osła, nałożył osłowi 3 szaty darmy, wprowadził tego osła do świątyni i posadził go postawił na samym przedzie świątyni. Więc wszyscy przyszli i się dziwili, dlaczego, co robi tutaj ten osioł? Na co ten uczony powiedział, no wiecie, no ten osioł ma naprawdę wspaniałe szaty, tak? Ma szaty, jedwabne szaty, cały brokatowy, z brokatu i tak dalej. Ponieważ jest tak wspaniale ubrany, to uznałam, że to jest jakiś bardzo ważny lama, więc dlatego posadziłem go na samym przedzie. To było jakby takie wyśmianie tej sytuacji, w której ktoś, kto wygląda bardzo źle i ma na przykład bardzo zużyte szaty, uważany jest za mało znaczącego i każe mu się siadać, każe mu siadać w miejscu przeznaczonym dla służby.
Więc trzeba zaznaczyć to, że te wszystkie wpływy, pozycje, przywileje zaczęły się głównie w tym czasie, kiedy cesarzowie Mongolii, czy władcy Mongolii czy Chin zaczęli nadawać różne tego rodzaju tytuły i pozycje lamom z Tybetu. Przedtem nie było takich pozycji i w związku z tym było dużo mniej dysput, dużo mniej problemów. Wiecie, Dodge starał się na różne sposoby zapobiegać tym dysputom, ale nie był w stanie jakby całkowicie nigdy ustrzec swoich uczniów przed takim złym zachowaniem. Więc radził im, jak porzucać złe czyny, jak wzmacniać dobre czyny, jak je praktykować, mówił o szkodliwości dumy, o szkodliwości arogancji, o szkodliwości na przykład mówił, że bodhisattva, jakby uczył ich zgodnie z tym, na przykład co pisze, co jest napisane w sutrze Prajnaparamity, że wielcy bodhisattwowie porzucają 10 szkodliwych działań i nakłaniają innych do porzucania tych 10 szkodliwych działań, ogłaszają doskonałość porzucania tych 10 szkodliwych działań i działają zgodnie z tym, co uczą. Więc tak jest napisane w Prajnaparamicie. Ponieważ Micho Dorje faktycznie działał zgodnie z tymi słowami, za jego życia wielu ludzi, którzy spotykało Micho Dorje, sami z siebie jakby zaprzestawali zabijania, kradzieży, albo na przykład postanawiali, że nie będą już oszukiwać w biznesie, oddawali swoje bogactwo po to, by ratować życie innych istot, przestawali szkodzić świątyniom, nie niszczyli już posągów Buddów, czy nie niszczyli tekstów dharmy, albo na przykład zaczynali praktyki postne, zobowiązywali się do recytacji 100 milionów mantr mani i tak dalej. W ten sposób Micho Dorje jakby zapobiegał temu, aby te osoby odradzały się w niższych światach i otwierał dla nich bramę do odrodzenia w niższych światach i do tego, aby w końcu osiągnęli stan Buddy. W zasadzie nie było lepszego pożytku, jaki mógłby zrobić dla nich i to wszystko tylko dzięki temu, że sam tak doskonale jakby działał zgodnie z naukami dharmy. Bardzo, bardzo niewiele. Bardzo mało jakby ludzi mówi o tym, że jak inni lamowie jakby zaprzestają wykonywania jakichś złych działań, jak bardzo dbają o to, aby wykonywać tylko dobre działania. Mówią tylko i wyłącznie o pozycjach swoich lamów, o pozycji swoich nauczycieli, o tronie, na którym powinni siedzieć i tak dalej, i tak dalej. Ale jak naprawdę wyglądają, ale dlaczego naprawdę wielkie istoty są wielkimi istotami? Nie dlatego, że mają jakąś pozycję, czy nie dlatego, że siedzą na takim czy innym tronie, ale dlatego, że porzucili negatywne działania i zaczęli angażować się w tylko dobre, prawda? Więc należy o tym
należy o tym pamiętać i należy szanować te istoty zgodnie z tym, jak działają i czego nauczają. To na tyle w tej części, reszta po przerwie. 다 샴리아 안에 리제 개바드 슈아인다. Więc teraz przejdziemy do 8 strofy dobrych czynów, która zgodnie z komentarzem dotyczy praktyki na poziomie średnio zaawansowanym, dla osób średnio uzdolnionych. I ta 8 strofa brzmi tak. Póki nie przekroczy się oceanu narodzin i śmierci, ulotne będą wszystkie bogactwa i przyjemności w 3 sferach. Chciałem wiedzieć, kiedy na zawsze wyzwolę wszystkie istoty bez miaru 3 kręgów samsary. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc Michio Dorje w swoim komentarzu więc dla osób o niższych zdolnościach, o niższym potencjale, Michio Dorje uczył prawa przyczyny i skutku i karmy. Zaś dla osób czyli głównie chodzi tutaj o nie ranienie, nie krzywdzenie innych istot, prawda? Ale z drugiej strony, żeby przejść dalej, musimy się zastanowić, co to znaczy nie ranienie innych istot, bo samo to, że my przestaniemy ranić inne istoty, to nie znaczy, że te istoty są wolne od cierpienia. Zawsze znajdą się jakieś inne istoty, które zaczną je ranić i krzywdzić, prawda? Zawsze znajdą się jakieś inne osoby, czy inne istoty, z którym dana osoba ma jakiś karmiczny związek i w ten sposób będzie cierpiała z powodu bycia krzywdzonym przez te istoty. W ten sposób wszystkie nasze działania zależą od karmy i od splamień. Karma to motywacja, prawda? Karma to są nasze intencje. Splamienie to jest nasza motywacja i nasze intencje. Więc musimy założyć, że jeżeli nasze intencje będą zawsze czyste, jeżeli nasze motywacje będą zawsze czyste, to nawet jeżeli zbiorą się wszystkie złe istoty w samsarze i zaczną nas ranić, to owszem, odczujemy ból, ale nigdy nie spadniemy w niższe światy, nigdy ten ciąg działań nie sprowadzi nas ze ścieżki dharmy i nie ściągnie w dół do niższych światów. Nasze dobre intencje, nasze dobre nastawienie, motywacje jakby ochronią nas przed tym. Więc w zasadzie można powiedzieć, że główną przyczyną cierpienia i główną przyczyną krzywdzenia i potem bólu i cierpienia jest przywiązanie do ego i nasze splamienia. To, że zauważamy, to że widzimy w innych wroga, jest jakby takim podstawowym źródłem cierpienia. Więc samo przywiązanie do ja i jakby dbanie
dbanie o nas samych, o siebie samego, jakby jest jakby podstawową, główną przyczyną całego cierpienia. To przez to jakby wykonujemy, dopuszczamy się tych złych czynów, to przez to tworzymy swoją złą karmę, więc to jest jakby główna przyczyna wszystkich przyczyn. Więc teksty mówią, że nawet jeżeli wyobrazimy sobie koniec tej całego eonu, tak mówi się w pismach, że wtedy cała ziemia zostanie zniszczona przez ogień i wodę, ale nawet jeżeli cała ziemia zostanie zniszczona przez ogień i wodę, to nasz umysł nadal będzie istniał, nasz umysł nadal będzie się odradzał, nadal będziemy krążyć w samsarze. Więc tylko zręczne metody i prażnia i praktyka dharmy zgodna z czterema szlachetnymi prawdami wyzwoli nas z tego cierpienia. Tylko ona to zakończy. Dlatego podstawową, główną rzeczą, jaką musimy się nauczyć, to rozpoznać, co należy, jakie działania należy się angażować, a jakich unikać. To jest podstawa jakby wszystkich nauk zawartych w sutrach i tantrach. To jest wiedza niezbędna. Jak mamy ją praktykować? Więc nie chodzi tylko o to, żebyśmy to jakby wiedzieli, czy rozumieli teoretycznie. Musimy rozwinąć autentyczne doświadczenie płynące z praktyki. I więc wracając do poprzedniej analogii, gdy jeżeli jemy jakieś pożywienie i dowiadujemy się nagle, że to pożywienie jest otrutne, to odrzucamy je, tak? Wyrzucamy je w jednej chwili. Zaczynamy pluć i tak dalej. W ten sam sposób musimy reagować na nasze własne splamienia. To one są źródłem wszelkiego cierpienia, to one są źródłem wszystkich problemów, więc powinniśmy je po prostu odrzucić jako złe same w sobie, jako truciznę umysłu. Przyczynę wszelkiego cierpienia. Powiedzmy, że ktoś, kto się nazywa Tashi, umarł. Zmarł jakiś Tashi. I ktoś mówi, on zrobił tyle zasługi, że na pewno już nie odrodzi się w niższych światach, na pewno odrodził się jako wielki władca, potężny władca wszechświata. Ale Michio Dorje odpowiadał wtedy na coś takiego, no tak, ale to nie uwolniło go od jego złej karmy. Może przez jedno odrodzenie, 2 odrodzenia będzie cieszył się przyjemnościami wyższych światów, ale nie uwolnił się od całego cierpienia samsary, nie zerwał więzów z samsarą. Jeżeli ktoś powie dużo mantr Om Mani Padme Hung i będzie składał wielkie dary guru i buddom, i wtedy ludzie czasami stają się z tego powodu bardzo dumni z siebie, tak? Mówią, że już tyle zrobiłem, już tyle dobrego zrobiłem, na pewno już odrodzę się w niższych światach, ale przychodzą później do guru a guru mówi, to jeszcze nie ma za mało. Nadal możesz spać do niższych światów.
Niektórzy mówią, o nie, on zebrał tyle zasługi, że na pewno odrodził się u boku Indry albo innego wielkiego boga. Ale Micio Dorji mi zawsze na to odpowiadał, nie, dopóki nie usuniesz swoich splamień, negatywnych emocji, to nie jesteś wolny od samsary. Zawsze możesz wpaść do niższych światów. Więc tego rodzaju działania to nie wszystko. Tego rodzaju działania Micio Dorji bardzo dobrze to widział. Micio Dorji oczywiście, że starał się pomagać wszystkim ubogim istotom, które popadły w tarapaty. Na przykład, kiedy ktoś opowiadał mu o jakichś ludziach, którzy cierpią głód, to odczuwał to tak, jakby on sam ten głód cierpiał. I oczywiście starał się tym ludziom pomóc, ale z drugiej strony zawsze gdzieś z tyłu głowy myślał, ale przecież to i tak ich nie wyzwoli z samsary. Teraz ja im pomogę, teraz zaspokoi ich głód, ale oni nadal będą cierpieć w samsarze, nadal będą w niej błądzić. Co dalej mogę z tym zrobić? Oczywiście to nie było tak, że Karmapa nic nie robił. Cały czas praktykował medytację i działanie, cały czas wykorzystywał swoją prażnię i działał zgodnie z naukami Buddy. I cały czas praktykował jakby ze świadomością pustości dwóch rodzajów ja. Często martwił się o innych ludzi, martwił się o tym, w jakiej sytuacji się znaleźli. Nawet jeżeli komuś pomógł, to potem kazał swoim asystentom sprawdzać, jak ci ludzie się mają i tak dalej. I cały czas zamartwiał się, że to, co dla nich zrobił, to za mało, że prawdziwą pomocą byłoby wyzwolenie ich z samsary. I cały czas szukał kolejnych metod, aby wyzwolić ich z tej samsary. Zawsze mówił, a dopóki nie są całkowicie wyzwoleni z cierpienia samsary, dopóki nie mogę powiedzieć, że im pomogłem, że im naprawdę pomogłem. Oczywiście Micio Dorji nie bał się cierpienia samsary i jakby nie myślał w ten sposób, że to nie był jakiś taki wyraz rozpaczy, że on nie wie, co z tym zrobić, że nie ma wyjścia z tego, że to jest jakaś beznadziejna sytuacja. Cały czas szukał tych metod wyzwalania innych istot. Czasami, kiedy patrzymy na jakąś złą sytuację, w której jacyś ludzie się znaleźli, to popadamy w taką rozpacz, taką bezsilność. Czasami martwimy się bardzo, nie jesteśmy w stanie jeść, ani iść, ani spać. Ale dla Micio Dorji tak się nie zachowywał. On wiedział, że prawdziwym powodem, że jedynym sposobem, aby wyzwolić się z cierpienia samsary, jest poznawanie dharmy, poznawanie natury samsary i nirwany. I że tylko prażnia pomoże nam urzeczywistnić brak ja, uwolnić się od przywiązania do ja. A brak przywiązania do ja wyzwoli nas z samsary. Więc dzień i noc starał się praktykować właśnie brak przywiązania do ja i starał się przekazywać tą prawdę innym. Był bardzo pilny w tym względzie.
I tłumaczył innym, że powinni praktykować 4 szlachetne prawdy właśnie w ten sposób, z taką perspektywą braku ja. Niektórzy mówili, że mają małą zasługę, nie mają gdzie mieszkać. Niektórzy mówią, że kupili ładny samochód, ale on się zaraz zepsuł, że kupili dom, ale on się po jakimś czasie zniszczył. Czasami niektórzy ludzie nie są w stanie nawet kompletnie znieść swojego cierpienia i się zabijają. Więc często ludzie jakby przychodzą po pomoc, myśląc, że praktyka dharmy pomoże im w tym życiu, i jakby praktykują ją w związku z tym, tylko po to, żeby pomóc sobie w tym życiu. Niektórzy radzą im wtedy w ten sposób, wystarczy, że spoczniesz w dharmakai, wystarczy, że zmienisz swoją percepcję i te wszystkie pomieszane jakby zjawiska, zobaczysz w nich czystość dharmakai i tak dalej. To jest wszystko bez sensu. Michio Dorji wiedział, jakie to jest bezcelowe i jakby odradzał ludziom tego rodzaju pseudo-słuchanie, rozmyślanie i medytację. Kazał im raczej angażować się w rozmyślania i w uważne rozpoznawanie swoich splamień i ich usuwanie, rozpoznawanie przywiązania do swojego ego i ich usuwanie. Wszystkie inne praktyki wydają się w tym kontekście pseudonaukami, pseudopraktykami. Kiedy praktykujemy słuchanie, rozmyślanie i medytację, ich głównym jakby celem jest wyzwolenie i osiągnięcie stanu Buddy. Więc powinniśmy je praktykować tak, aby one faktycznie osiągnęły wyzwolenie i stan Buddy. Jeżeli chcemy osiągnąć, jakby cierpieć mniej w tym życiu i żyć przyjemniej, mieć więcej przyjaciół, to nie musimy w tym celu praktykować dharmy. Wystarczy, że możemy zająć się jakimikolwiek innymi rzeczami, a nie dharmą. One pomogą nam w tym lepiej. Teraz, Więc ta strofa mówi o praktyce. Więc ta strofa mówi o praktyce na takim pośrednim poziomie, zaś cała reszta tekstu będzie mówiła o praktyce na wyższym poziomie. Nie sądzę, abym mógł skończyć ten tekst w tym roku. To dlatego, że kiedy zaczynam nauczać, to chcę naprawdę to każdą część dokładnie wyjaśnić. Oczywiście nie ma sensu, abym na początku dawał dużo wyjaśnień, a potem na końcu przeczytał tylko cały tekst bez wyjaśniania. To nie miałoby sensu, więc wygląda na to, że jakąś połowę dojdziemy w tym roku do jakiejś połowy tekstu i będziemy musieli kontynuować to w przyszłym roku. Nie byłoby dobrze, gdybym był taki dokładny na samym początku nauk, a potem szybko przeszedł przez resztę. Więc postaram się w tym roku dojść tak daleko w wyjaśnieniu tego tekstu, jak tylko się da, a resztę po prostu wyjaśnię w przyszłym roku. Uważam, że innego wyjścia nie ma.
W siódmej i ósmej strofie mówi się bardzo dużo o niejedzeniu, znaczy w komentarzach mówi się bardzo dużo o niejedzeniu mięsa. Więc jednym z powodów było to, że w wielkim obozie Karmapów nie pozwalano na przynoszenie mięsa i alkoholu do obozu. Kiedy dojdę już do opowieści o wielkim obozie, to opowiem o tym bardziej szczegółowo. Tak czy inaczej chodzi o to, że zakaz przynoszenia mięsa i alkoholu do obozu jego celem było właśnie ograniczenie jedzenia mięsa i picia alkoholu przez mnichów. Ale z drugiej strony oczywiście Karmapowie tworzyli taki zakaz, ale z drugiej strony cały zarząd jakby obozem jakby należał do ludzi, którzy byli trochę pod Karmapą, tak? Jakby ci ludzie bardzo często sprzeciwiali się, nie działali zgodnie z zaleceniami Karmapów. Na przykład jak już wiemy z historii, kiedy Micio Dorje był bardzo młody, tuż po rozpoznaniu, mieszkał w Garczenie, to wtedy zabijano wiele zwierząt i jedzono ich mięso. Micio Dorje się temu sprzeciwiał i mówił, że to jest taka udawana gana czakra, że misi nie powinni wykorzystywać pretekstu, jakim jest cok czy gana czakra, po to, aby jeść mięso i pić alkohol. Bo wtedy pili alkohol i jedli mięso bez ograniczeń. Dlatego później Micio Dorje, podobnie jak wcześniej siódmy Karmapa, jak już dorósł, to stworzył taką zasadę, że nie wolno jeść mięsa i pić alkoholu na terenie obozu. Poza tym tego rodzaju działanie było niezgodne z zasadami Vinai. Zakazał Micio Dorje temu, aby inni ludzie ofiarowywali mnichom mięso. No bo teoretycznie mnich powinien jeść wszystko, co mu ludzie ofiarowują, więc Micio Dorje zachęcał wszystkich wokół, żeby byli wegetarianami i aby też nie ofiarowywali mięsa mnichom. Tłumaczył bardzo często wszystkim mieszkańcom Tybetu, jak bardzo niewłaściwe jest jedzenie mięsa, jak bardzo niewłaściwe jest wykorzystywanie zwierząt. Więc Micio Dorje nie tylko zakazał spożywania tych rzeczy w wielkim obozie, ale też jakby radził, nauczał o tym wszystkich w Tybecie. Często zastanawiamy się, co to jest ten wielki obóz Karmapów, jak to wyglądało, jak to było zorganizowane. Nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić teraz.
당아 미미 키 사르지 다들 남나 드그면 다 가시 다 가다 들리지 Więc obiecałem wam nauczanie o jakiejś takiej nauki o tym wielkim obozie, ale to nie jest proste, bo muszę zebrać wiele informacji z wielu tekstów. Zebranie ich naraz w wielkim obozie, ale cały czas się staram. Więc znowu może. Więc jeżeli znowu obiecam, że będę o tym nauczał jutro, to pomyślicie sobie, że to jest bardzo złe, bo znowu złamię swoje przyrzeczenie. Cały czas obiecuję, że to będzie jutro, więc muszę. Więc w sumie, cały czas zbieram te informacje i cały czas mam nadzieję, że taki dzień nadejdzie, że będę miał do tych informacji dość, aby o tym nauczać. Nie sposób mówić o życiu i naukach Michio-dorji, nie wspominając o wielkim obozie. Jakby Michio-dorji zawsze mieszkał w wielkim obozie, zawsze wraz z nim podróżował, więc nie sposób to pominąć. Jeżeli poza tym nie sposób jakby zrozumieć pewnych decyzji, intencji i nauk Michio-dorji, nie rozumiejąc jak wyglądał właśnie jego obóz, jak wyglądało jego otoczenie, jak wyglądało życie w wielkim obozie, to jest jakby niezbędne do tego, aby zrozumieć w pełni zalecenia i nauki 8 Karmapy. Dlatego musimy o tym wspomnieć. Mam nadzieję, że taki dzień nadejdzie i że to się stanie wkrótce.